Yohanes bab 1. Pada permulaan sudah wujud firman, dan firman itu bersama Allah, dan firman itu ialah Allah. Dia bersama Allah pada permulaan. Segala-galanya diciptakan melalui Dia. Daripada segala yang wujud, tiada suatu pun yang dicipta tanpanya. Hidup ada dalamnya, dan hidup itu cahaya manusia. Dan cahaya itu bersinar dalam kegelapan, dan kegelapan tidak menguasainya. Allah mengutus seorang bernama Yohanes. Dia datang untuk memberikan kesaksian tentang cahaya itu, supaya semua orang akan percaya melalui dia. Dia sendiri bukanlah cahaya itu, dia datang untuk memberikan kesaksian tentangnya. Itulah cahaya benar yang menerangi setiap manusia sedang mendatangi dunia. Dia berada di dunia, dan dunia telah dicipta melaluinya, namun manusia di dunia tidak mengenalnya. Dia datang kepada miliknya sendiri, tetapi miliknya tidak menerimanya. Namun demikian, dia memberikan hak menjadi anak Allah kepada mereka yang menerimanya dan percaya dalam namanya. Kelahiran mereka bukan melalui darah keturunan atau kehendak manusia atau kemahuan seorang lelaki, tetapi karena perbuatan Allah. Firman itu menjadi manusia dan hidup dalam kalangan kita. Kita telah melihat kemuliaannya sebagai anak tunggal yang datang daripada Bapa, penuh dengan kasih kurnia dan kebenaran. Yohanes memberikan kesaksian tentangnya. Dia berseru, "Inilah dia yang kukatakan akan datang selepasku, tetapi dia lebih besar daripadaku, karena dia sudah ada sebelum aku." Daripada limpah kesempurnaannya, kita semua telah menerima kasih kurnia demi kasih kurnia. Karena hukum Taurat disampaikan melalui Musa, tetapi kasih kurnia dan kebenaran dinyatakan melalui Yesus Kristus. Tiada siapa pernah melihat Allah, melainkan Dia yang Esa, yang ada di pangkuan Bapa, telah menyerahkannya. Inilah kesaksian Yohanes, apabila orang Yahudi di Yerusalem mengutus para imam dan orang Lewi untuk bertanya kepadanya, "Siapakah kamu?" Yohanes mengaku, "Aku bukanlah Kristus." Mereka bertanya, "Jadi, kamu ini siapa? Elia?" "Bukan." Jawabnya. "Adakah kamu nabi?" Dia menjawab, "Bukan." Kemudian mereka berkata, "Siapakah kamu? Katakanlah, supaya kami dapat menyampaikan jawaban kepada orang yang mengutus kami. Menurut katamu sendiri, kau ini siapa?" Yohanes menjawab, "Aku ini satu suara yang berseru di gurun, luruskanlah jalan untuk Tuhan, sebagaimana kata Nabi Yesaya." Antara orang yang diutus itu ada beberapa orang Farisi. Mereka terus menyoal, "Mengapakah kamu membaptis orang? Kiranya kamu bukan Kristus, bukan Elia, dan bukan pula Nabi." Yohanes menjawab, "Aku membaptis dengan air, tetapi dalam kalanganmu ada seorang yang tidak kamu kenali, yaitu Dia yang datang selepasku. Aku tidak layak mengurai tali kasutnya pun." Semua ini terjadi di Betania, di seberang sungai Yordan. Disitulah Yohanes membaptis orang. Pada keesokan harinya, Yohanes melihat Yesus berjalan ke arahnya lalu berseru, "Lihatlah anak domba Allah yang menghapuskan dosa umat manusia. Dialah yang kukatakan akan datang selepasku, tetapi lebih besar daripadaku karena dia telah ada sebelumku. Dahulu aku tidak mengenal dia, tetapi untuk itulah aku datang dan membaptis orang dengan air, supaya dia dinyatakan kepada Israel." Yohanes memberikan kesaksian, "Aku melihat roh seperti burung merpati turun dari langit lalu hinggap di atasnya. Dahulu aku sendiri pun tidak mengenalnya, tetapi Dia yang mengutusku untuk membaptis orang dengan air telah berfirman kepadaku, engkau akan melihat roh turun lalu hinggap di atas seorang. Dialah yang akan membaptis orang dengan Roh Kudus. Hal itu telah kulihat sendiri, maka aku berkata kepadamu, Dialah Anak Allah." Pada hari yang berikut, Yohanes berada di situ lagi bersama 2 orang muridnya. Dia melihat lagi Yesus
lalu di tempat itu, dan dia berseru, "Lihatlah anak domba Allah." Apabila dua orang murid Yohanes itu mendengar kata-kata demikian, mereka pun mengikut Yesus. Yesus menoleh dan melihat mereka mengikutnya, lalu bertanya, "Apa hajatmu?" Mereka menjawab, Rabi, artinya guru, di manakah engkau tinggal? "Marilah lihat." kata Yesus. Mereka terus mengikutnya dan melihat tempat tinggalnya. Waktu itu kira-kira jam ke-10. Mereka pun tinggal bersama Yesus pada hari itu. Seorang daripada dua orang yang mendengar kata-kata Yohanes lalu mengikut Yesus ialah Andreas, saudara Simon Petrus. Andreas segera mencari Simon saudaranya dan berkata, Kami telah bertemu dengan Mesias. Mesias berarti Kristus. Selepas itu, Andreas membawa Simon berjumpa dengan Yesus. Yesus memandang Simon lalu berkata, "Kamu Simon anak Yohanes, tetapi kamu akan digelar Kefas." Kefas sama artinya dengan Petrus. Pada keesokan harinya, Yesus membuat keputusan hendak pergi ke Galilea. Dia berjumpa dengan Filipus dan berkata, "Ikutlah aku." Seperti Andreas dan Petrus, Filipus juga warga kota Betsaida. Filipus pula mendapatkan Natanael dan berkata, Kami telah bertemu dengan orang yang disebut oleh Musa dalam kitab Taurat dan oleh nabi-nabi. Orang itu ialah Yesus, anak Yusuf dari Nazaret. Tetapi Natanael berkata, Mungkinkah sesuatu yang baik datang dari Nazaret? Marilah lihat. balas Filipus. Ketika Yesus melihat Natanael berjalan ke arahnya, dia berkata, "Ini orang Israel tulen, tiada yang palsu pada dirinya." Natanael bertanya. Bagaimana engkau mengenal aku? Yesus menjawab, "Sebelum Filipus memanggilmu, aku telah melihatmu di bawah pokok ara itu." Natanael berseru, Rabi, engkau anak Allah, engkau raja bangsa Israel. Yesus berkata, "Adakah kamu beriman kepadaku karena aku berkata aku nampak kamu di bawah pokok ara itu? Kamu akan melihat hal-hal yang jauh lebih hebat daripada ini." Yesus berkata kepadanya, "Sesungguhnya aku berkata kepadamu, kamu akan melihat langit terbuka dan malaikat-malaikat Allah turun naik menemui Anak Manusia." Yohanes bab 2. Pada hari yang ketiga, suatu majelis perkawinan diadakan di kota Kana di negeri Galilea. Ibu Yesus turut hadir. Yesus dan murid-muridnya juga dijemput ke majelis itu. Apabila air anggur yang ada habis diminum, Ibu Yesus berkata kepadanya, Mereka kehabisan air anggur. Yesus menjawab, "Puan, usahlah suruh aku. Saatku belum tiba." Namun demikian, Ibu Yesus berkata kepada pelayan-pelayan di majelis itu, Buatlah apa sahaja yang disuruhnya. Di situ ada 6 buah tempayan yang digunakan untuk istiadat penyucian orang Yahudi. Tiap-tiap tempayan dapat memuat kira-kira 100 liter air. Yesus berkata kepada pelayan-pelayan, "Isilah tempayan-tempayan ini dengan air." Mereka pun mengisi penuh ke-6 tempayan itu. Setelah itu, Yesus berkata pula, "Sekarang ambillah sedikit air itu, bawanya kepada ketua majelis." Mereka pun menghidangkan air itu kepada ketua majelis. Setelah ketua majelis merasa air yang telah menjadi air anggur itu, dia pun memanggil pengantin lelaki. Dia tidak tahu dari mana datangnya air anggur itu, tetapi para pelayan yang mengambil dan membawa air itu mengetahuinya. Dia berkata kepada pengantin lelaki, Selalunya, orang menghidangkan air anggur yang terbaik di awal majelis. Setelah tetamu banyak minum, dihidangkan pula air anggur yang biasa sahaja. Tetapi kamu menyimpan dahulu air anggur yang terbaik, sekarang baru dihidangkan. Itulah mukjizat Yesus yang pertama dilakukannya di Kana, Galilea. Dia menyatakan kemuliaannya, maka murid-muridnya percaya kepadanya. Setelah itu, Yesus bersama ibunya, saudara-saudaranya, dan murid-muridnya pergi ke Kapernaum, lalu tinggal di situ beberapa hari. Ketika perayaan Paskah orang Yahudi hampir tiba, Yesus pergi ke Yerusalem. Di dalam bait suci, dia mendapati orang berjual beli lembu, domba, dan burung merpati, serta pengurup-pengurup uang duduk di situ. Yesus membuat cemeti daripada tali lalu mengusir ke semua orang, domba dan lembu dari bait suci.
Dia juga menghamburkan uang penguruk uang itu dan menterbalikan meja mereka. Dia berkata kepada penjual burung merpati, "Bawa keluar semuanya. Jangan jadikan rumah Bapakku tempat berniaga." Para muridnya teringat bahwa telah tersurat, Kasihku terhadap rumahmu membakar hatiku. Orang Yahudi menyoal Yesus. Apakah mujizat yang dapat kamu lakukan sebagai bukti bahwa kamu berhak bertindak begini? Yesus menjawab, "Robohkanlah bait suci ini, akan kubina semula dalam 3 hari." Pembinaan bait suci ini mengambil masa 46 tahun. Akan kau bina semula dalam 3 hari? Tanya orang Yahudi kepadanya. Sebenarnya, bait suci yang dimaksudkan oleh Yesus itu ialah tubuhnya sendiri. Apabila Yesus bangkit daripada kematian, murid-muridnya teringat kata-katanya itu. Dengan demikian, percayalah mereka akan kitab suci dan kata-kata Yesus. Sewaktu Yesus di Yerusalem pada masa perayaan Paskah, ramai orang yang percaya kepada namanya disebabkan mukjizat-mukjizat yang dilakukannya. Namun demikian, Yesus tidaklah mempercayakan dirinya kepada mereka karena dia mengetahui isi hati manusia. Dia tidak memerlukan kesaksian sesiapa tentang manusia karena dia mengetahui niat dan perasaan setiap orang.